ya. Sorry. Oke, halo guys, ini Solihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Jang Ade Arif Hidayat. Kali ini dalam video saya akan memberikan sound effect yang lucu-lucu begitu. Mungkin kalau kalian lihat video saya yang lainnya, kalian akan mengetahui videonya dipasang dengan sound effect yang lucu-lucu. Tapi sebelum itu, subscribe terlebih dahulu biar menjadi pahala. Subscribe ya, yang baik hati, yang cantik. Lebay. Subscribe. Like and comment and share. Atau mungkin kalian ingin sound effect yang lucu seperti itu, atau itu, atau mungkin atau dan banyak lagi. Sound effect yang saya sarankan kepada teman-teman semua sudah dipotong-potong sama saya. Tinggal kalian download aja dan pasang di aplikasi edit video. Di mana tempatnya, di mana filenya, bentar lagi saya akan menjelaskannya. Dari itu, ikuti terus video saya sampai selesai. Check it out. Check it bro. Check it out. Aduh. Oke teman-teman semua, langsung aja kita ke prakteknya. Jika kalian ingin sound effect lucu, saya udah ngisi deskripsi ya, tinggal di klik aja. Misalkan begini, masuk ke YouTube, nah jika udah diklik, kalian akan diarahkan ke Google Drive milik saya. Nah nantinya tampilannya akan seperti ini di Google Drive saya. Jadi tinggal tekan aja ya yang tanda panah itu yang ke bawah, tekan itu, nanti juga dia menyimpan sendiri. Pilih dulu akun, sesudah itu download. Kalau sudah download semuanya langsung diekstrak saja. Diusahakan sinyalnya yang penuh ya, yang stabil biar downloadnya lancar. Seperti ini. Udah selesai, langsung dibuka dan diekstrak. Udah diekstrak, nanti akan keluar sound lucu-lucunya. Ini semua di scroll ke bawah, ke atas, dan Anda bisa pilih semuanya. Oke, kalian tinggal buka aja di aplikasi edit videonya, KineMaster atau Pipa Video atau yang lainnya. Ini otomatis masuk, langsung carinya di bagian musik, audio, di folder. Nanti disitu akan tampil ya. Mungkin sekian dulu dari saya, terima kasih. Dan file ini saya kupas dari by Saiteja. Terima kasih ya. Terima kasih teman-teman semua. I love you full.